di mana pula letak kehinaan. Yang mana kalau dilakukan maka jatuhlah seseorang kepada kehinaan. Hina dalam pandangan agama, bukan dalam pandangan manusia. Karena kemuliaan kehinaan tidak pada jabatan, tidak pada harta, golongan atau keturunan. Tapi kemuliaan dan kehinaan itu sejauh mana kita mendekatkan diri kepada Allah. Semakin dekat hubungan dengan Allah semakin mulia. Semakin jauh hubungan dari Allah semakin hina. Nah, di mana letak kehinaan itu? Surat Al-A'raf 152 halaman 169. Innal ladzina ittakhadzul ijla, sesungguhnya orang-orang yang menjadikan patung anak sapi sebagai sembahan, sayanaluhum ghadabum mir rabbihim, kelak mereka akan menerima kemurkaan dari Rabb mereka, wa zillatun, ini zillah, dan kehinaan, wa zillatun fil hayatid dunya, kehinaan dalam kehidupan dunia, wa kadzalika najzil muftarin, demikianlah kami membalas orang-orang yang berbuat kebohongan. Soalnya bukan kebohongan, muftarin ini artinya suku mengada-ngada sesuatu. Ndak do bado-adoan. Ndak do dalam agama babuek-buek. Hanya muftarin. Di sini berbicara tentang orang Yahudi, Bani Israel. Bani Israel ko dulu nyolah menyembah Allah. Ketika diajak beriman oleh Nabi Musa, nyolah beriman di Mesir. Kemudian dikeluarkan dari Mesir, diselamatkan dan ditenggelamkan Fir'aun di Laut Merah. Setelah itu Nabi Musa pergi ke Bukit Tursina. Berapa lamanya? 40 hari. Selama 40 hari itu Bani Israel ko kanlah beragama tauhid. Datanglah Samiri 40 harinya aguyah lo iman ko balia. Samiri ko membawa patung anak sapi dari Ameh dibuatnya. Dan kalau secara teknologinya patung anak sapi itu kan mulutnya terbuka, dibuatnya di siko sejenis peluit, kalau lalu angin berbunyi. Patung bisa berbunyi. Kebodohannya waktu itu. Ala yang anggap nelo Tuhan. Basambah lelah di Bani Israel, tapi tidak sadonya lah. Sebagian. Maka mereka mendapat kemurkaan dari Rabb mereka dan zillah dan kehinaan. Hinonya. Artinya sianan hino di siko menukar tauhid dengan syirik. Orang yang menukar tauhid dengan syirik akan hina. Di akhirat dapat kemurkaan, di dunia dapat kehinaan. Sia yang kehina ko nyolah beragama tauhid, nyolah tahu jangan batua. Sudah tu batu kalau balia junan syirik. Aku hina jadinya. Kamu saji taruh beribadah. Membaca la ilaha illallah taruh. Tapi kalau hilang barang, datang je orang santiang kema barang mak ribono gonya. Batu kailo sekali. Kau hina ini jadi. Kemurkaan dari Allah datang, kehinaan pun datang. Awak lai bagamu tauhid.
Wak mengaku beragama tauhid. Tetapi kalaulah kau nikah anak bapa calik lo foto baca calik nama. Li cocok gonya. Kalau mencalik foto no ko rasa kau basi arak seno go. Tahu lo nyonya yang gaib nan kata jadi. Awak tuka yang tauhid tujuh syirik-syirik. Hari lama ndak hujan. Nan di kampung kau kamu saji tarikh salat. Pedeklah lama ndak hujan batanam lo batang pisang di batang air tu. Tujuan nak turun hujan. Batu kain lo je syirik. Kan jatuh balik dari tempat yang tinggi ke tempat yang hina. Tauhid tu satinggi-tinggi ilmu. Satinggi-tinggi ilmu tu tauhid. Sarandah-randah dari kehinaan tu paling hina tu syirik. Dari paling tinggi jatuh ke paling rendah. Ana buruk pada itu, ana nino pada itu. Dari saat tinggi-tingginya ke sarandah-randahnya. Dari orang terkaya di dunia jadi tukang pemulung sampah. Kalau istilah dunia ini orang terkaya di dunia tu mah. Mangane di mana kini tukang biak sampah. Bah, dulu bangsa idiknya. Bah kok bisa? Entahlah. Dari orang yang bertauhid tempat tinggi sampai ke orang berbuat syirik sampai paling rendah. Ajan dicampur-campuran, itu maksudnya. Kalau campur-campur aja ke tauhid, kau je syirik. Hina balik. Kok yos lay sempat bertaubat, kok sadang berbuat syirik tu mati bah. Awaklah jalih disuruh meminta hanya kepada Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya padamu menyembah, hanya padamu minta tolong, hanya padamu, hanya. Kau datang juga ke kuburan. Nan kecek orang keramat lah. Kuburan keramat kau apa kau? Yo untuk mencari barakai. Barakai dari syekh itu, syekh ini. Dengan barakai kau apa kau? Untung-untung. Dengan keberkahan syekh kau nanlah meninggal kau. Sabuilah keinginan tu. Jatuh lo balik kesyirikan. Itu sudah tu salah lo lihat. Tiba orang azan salah lah. Sudah orang azan ke kubur tu lo balik. Manga made tutu. Nyalah baiman je Nabi Musa. Pai Nabi Musa sebentar 40 harinya ala Syria lo balik. Jatuh kepada kehinaan. Ajan awak menjatuhkan. Nang jatuhan tak bukan Allah. Awak nak menjatuhan diri awak. Allah lah meletakkan awak di tempat yang paling mulia dalam tauhid. Tapi awak jatuhan jadi awak dalam kehinaan. Di dunia dihinakankah? Disebutkan ya. Zilatun fil hayati dunia. Kehinaan di dunia. Bainonya orang kau, Bani Israel kau. Nyukan mengagung-agungkan anak sapi. Lah dianggapnya lo Tuhannya anak sapi. Sapi saja. Dan ketikanya lah bertaubat, Allah terima taubatnya. Tapi di hati itu tentu masih ada sisa-sisa kemuliaan sapi kan. Datang perintah Allah. Idh qala Musa liqaumihi innallaha ya'muru an tadhbahu baqarah. Sungguhnya Allah menyuruh kalian untuk menyembelih sapi betina. Allah menyuruh menyembelih sapi. Kalau istilahnya bantuk patih di siang hari bagi Bani Israel waktu itu. Awak patangko memulia-muliana sapi, sambah-sambah sapi. Kini disuruh mendabiah. Akhirnya, qalu atatakhizuna huzwa?
Mereka berkata, kau polo-oloan kami hai Nabi Musa. Kan dia bantu di polo-oloan. Ada orang sudah ngecek, hilang pitihnya saem. Tak ada no pitih lah. Orang tahu sabalik pitihnya hilang saem. Datanglah kawan beliau, salang pitih dekat saem lah. Aku cek lah. Orang lah tahu sababnya hilang pitih saem wah. Datang orang nyalang, salang pitih dekat saem lah. Aku cek lah. Apa soalnya baik? Apa lo-lo anambo je nak kau itu. Allah dia jangan polo-lo je mulai. Nabi Bani Israel ku menyembah sapi, apa suruh dah biar polo-loan kami Nabi Musa aja. Kan nampak kehinaan. Cuman deknya ndak amuah. Banyak tanya. Di banyak tanya Bani Israel ku dek niatnya mailak. Banyak tanyanya. Wahai Nabi Musa, tanyalah ke Allah. Mahi, bagaimana ciri-cirinya? Andak tua, indak lu mudona. Antara itulah. Niat nak mailak kau. Jangan disuruh. Atu balai, ma launuha. Ba warnanya, niatnya nak mailak. Warnanya safra faqi'an, kuning keemasan yang terang. Ala payah lo cari sapi nan kuning keemasan. Bertanya lo balik, ndak jalihna di kami lah doh, jalihlah balik ba bantuan ba ciri-cirinya. Belum pernah membajak ke sawah. Payah lo mencari waktu tu mencari sapi yang belum pernah membajak ke sawah. Sabananya kalau taat-taat salahnya, sembelih sapi betina, ambil sapi betina dah biasa selesai. Tapi dek banyak tanya untuk mailak-ilak ke, tambah payah jadinya. Pasal cari nandak tua, nak lo muda na, cari lo warna nang kuning keemasan, apa cari lo nan belum pernah membajak ke sawah. Apa ya jadinya? Tapi sebagian orang dipelesetkannya, sebagian orang yang mungkin tujuannya kepentingan, dipelesetkannya. Ayat ko, ndak boleh banyak tanya. Jadi Bani Israel beko. Kalau ada perintah kerajaan salah, jangan tanya-tanya. Tidak ada itu pemahamannya. Bani Israel kau bertanya untuk mailak bajan disuruh. Kalau orang banyak tanya untuk mamadean kaji, tidak ada. Ada seseorang mubalih lah dulu Ustaz menerangkan tafsir Al-Fatihah. Bertanyalah ini. Dah tua beliau. Cuma Ustaz kau tak tahu nak bertanya kau dah tua. Tanya Cik Ustaz, makasihnya ikut Ustaz. Karena mau mendengar pengajian di tempat lain, ayatnya maksudnya karena kecek Ustaz tu mau dekolah, di Ustaz lain lah. Tu jawab Ustaz kau. Tak boleh agama kau banyak tanya-tanya dah. Bentuk Bani Israel buat kau. Orang Yahudi. Nah iyalah ranggah dah tua tadi kecek orang Yahudi. Ambo bertanya Ustaz, dah tinggi dah ranggah naik gulanya. Bertanya bukan untuk mau uji Ustaz, tapi ambo bertanya mama dean nanti ambo. Nak tambah yakin ambo jo ilmu ambo, ndak untuk mau uji Ustaz dah. Jadi jangan salah paham, banyak tanya di situ tu untuk mailak Bani Israel kau. Jangan sampai disuruh banyak tanya. Kalau awak banyak tanya untuk meyakinkan disuruh.
obat dari kebodohan itu adalah bertanya. Jawab tidak tentu, tidak lemah bertanya dah. Itu bodoh, saya tarik lagi. Tambah tidak tentu. Saya kok. Itu maksudnya kira-kira. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, itulah kira-kira lebih kurang. Kehinaan itu ketika tidak mau disuruh oleh Allah. Atau tidak mau hitagah. Atau menukar daripada tauhid dengan kesyirikan. Disitulah letak kehinaan. Syukran ya Rabbi, syukran. Hadaita qalbi, syukran.